O khorokthamno swkango lama kasui bujaknairok horo khoroksa hwnkhe bokhorok bujakha, bukhugo bujakha. O bujagwi tongphuru hwnkhe tei khoroksa hwnkha hwnkhe scooty ni number muitu khlai narwkha o bunairokni. Bunairokni scooty kaisa tongo, hwnkhe bike kaisa tongo. Borok bui tongphuru hwnkha hwnkhe no bo twrwksa khe muitu khlai narwkha, drain rogo khiklai bujak baikha, hwnkhe gari bo swbaijakha aina, gari rok lathi rijakha. Hwnkhe o bujaknairokni logi o tongo bwrwi khoroksa, obo sak deriya, sak gwnang, bwsa gwnang bohogo. Bono twlangwi no reserve thangwi tongmani, hwnkhe lama kasui bujakha, tamo wngwi bujakha, gothona pura khwnai naidi borokni bukhuktwino. Amo ang bihirokno tongna thangtani, ang otwi khlai gari sukrupjagwi bujagwi phaikha, hinkhe ani chaya kwrwi. Sibari o, Sibari o ani gari bohokkha. Phurungphani nok. Ani gari bohokkha, ani gari spot wngkha oro. Gari spot wngkha oro. Obo baikha, glass baikha, hinkhe yango lathi rimani. Gari spot wngkha ani. Eko bujakmani talka phatikha. Hinkhe ani eko khusi phatikha he, oro bo khusi phatikha, hinkhe yang buairok. Hinkhe bok duita, ekta bike, ekta scooty. Ekta bike, ekta scooty, hinkhe ano khai derano bukha, tarpore buairok, ani obokhe ani bahanjwk ani yong bwrwini bwsajwkni bwsai. Hinkhe borok khai scooty lama narwkha hinwi ano sao borok je sao je dasong ang scooty lama narwkha kaisa hinwi sao. Bobo bujakha, chwng jotono bujakha. Ani buphayung nini bihik pregnant 8 mas ni. Ang ani buphayungni bihikno ang tolna thangtani phaikha. Bok to bukra nogo thangkhai chalainai nunglainai. Obo to jotono saimano. Hinkhe chini Tiprasani bisingo jotono saimano. Hinkhe actually ang driver borok ang nungya chaya. Hinkhe oro Srirampur bazar hinkhe buairok, Srirampur bazaro phaioi ani buairok song bok enjoy de khlai, tamo khlai lai, obo to ang saimanya, ang to gari o achukjak. Hinkhe ang nogo phaimani yagulo kaisa tabuk Khuwaini phaikha hinkhe ani kwlaio left. Hinkhe borok khai left side o bike twi tonjak. Hinkhe ang to horo se hinkhe ba 10ta rogo. Hinkhe ang to reserve se thang khe ba ani bahanjwk ani buaijwkno se ang tongna thang hinkhe ba ang to kisa lenaino bong kok bai se ang phainani. Hinkhe tarpore borok sao jen aphar diphar riya de. Hinkhe ang aphar diphar riwi rikha dara obo to ang bo nukya. Mokolo light kisa nangnaino hinwi sama khai. Tarpore ang oro Durga Chokmoni ni lai, Durga Chokmoni ya, sorry, Hal Erapar, Erapar o phaioi ang thok dakha 200 takani. Hinkhe ang hal halai phaising ani salino nainani thangma bagoi, hinkhe tongkha muno Mahadev bari ni hinkhe mo Sibari o, Sibari o ani gari bohokkha. Phurungphani nok. Ani gari bohokkha, ani gari spot wngkha oro. Gari spot wngkha oro. Obo baikha, glass baikha, hinkhe yango lathi rimani. Gari spot wngkha ani. Hinkhe yang bisingo naidi. Bisingo naidi, pura glass kubai mang. Hinkhe chwng gari o tongo chwng kwtham. Ani mwnai, obo khai ani mwnai, ani mamani, ani mama bwsani, ani amani buphayung kusuni bwsa, ani mama okni bwsa omo. Ang bihirokno tongna thangtani, ang otwi khlai gari sukrupjagwi bujagwi phaikha. Hinkhe ani chaya kwrwi, ang obo justice naio. Iko bini bujakmani iko. Iko bujakmani talka phatikha. Hinkhe ani iko khusi phatikha he, oro bo khusi phatikha, hinkhe yang buairok. Hinkhe bok duita, ekta bike, ekta scooty. Ekta bike, ekta scooty, hinkhe ano khai derano bukha, tarpore buairok, ani obokhe ani bahanjwk ani yong bwrwini bwsajwkni bwsai. Hinkhe borok khai scooty lama narwkha hinwi ano sao borok je sao je dasong ang scooty lama narwkha kaisa hinwi sao. Bobo bujakha, chwng jotono bujakha. Scooty lama sari nok. Scooty number khe TR04 D 7695. Chwng miya Kamalpur thana bo FIR khe chwng 11ta rogo FIR khlai phaikha. Taksa phano chwng kunu action maya kho. Chwngni disoi, ani nogo bihik bwsa tongo, bwsa tongo, bihik tongo ani, ang bwrwi malaina thangya, onathoro ano bumani, ani gari soimani, ang oboni justice naio. Ani buphayung tongo, Ani buphayungni bihik 8 masni pregnant, deliver bagwi tonio, tamo kha mungno, wngkha? Durai. Durai o. Ani buaijwkno toni phaioi, Durai ang toni phaioi, oro buthagoi chwng phailaimani, bok wrong side o. Wrong side khe ang Khowaini phaikha ang buyang, ani left kwlaio, left o bongni bike tonijak. Hingke aboni bagwi ang bok saka aphar diphar riya de hinai. Hingke ang bono saka jen dara aphar diphar rino phaio.